สวัสดีค่ะ Welcome to I Like English รายการที่จะทำให้คุณชอบภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบหรือ Comparative หากเราอยากจะเปรียบเทียบสิ่งต่างๆเป็นภาษาอังกฤษจะพูดอย่างไรวันนี้ติดตามพร้อมกันกับวิทยากรรับเชิญของเราอาจารย์ชอนช่วงหน้าค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ชอน สวัสดีครับ Star Today, the topics we are going to talk about are the comparative and superlative form. If we would like to compare something, what can we say? The comparative form is used to show the difference between two things, two groups, or two groups of people when comparing the two things which are equal. รูปเปรียบเทียบใช้ในการแสดงความแตกต่างระหว่างของสองสิ่งสองกลุ่มหรือกลุ่มคนสองกลุ่มเมื่อเปรียบเทียบของสองกลุ่มในระดับเท่ากันและขั้นกว่าค่ะ If the two things are equal, we can use the form as, adjective, as. For example, สำหรับระดับเท่ากันนั้นเราสามารถใช้รูปแบบ as adjective as ในการเปรียบเทียบดังตัวอย่างนี้ค่ะ She is as old as her friend. แปลว่าเธอมีอายุเท่ากับเพื่อนของเธอ I'm almost as good in math as in science. แปลว่าฉันเกือบจะเรียนวิชาเลขได้ดีเท่ากับวิทยาศาสตร์ When comparing with the form as, adjective, as, the adjective does not change. เมื่อเราเปรียบเทียบโดยใช้รูปแบบข้างต้นคำคุณศัพท์ไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ For the comparative, some changes are necessary, depending on the number of syllables the adjective has. สำหรับการเปรียบเทียบในขั้นกว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงคำคุณศัพท์ขึ้นอยู่กับจำนวนพยางค์ของคำคุณศัพท์ค่ะ One-syllable adjectives add er to the adjective followed by the word than. For example, my sister is much taller than me. ถ้าคำพยางค์เดียวให้เติม er ต่อท้ายด้วยคำคุณศัพท์นั้นดังตัวอย่างข้างต้นคือ tall than taller than. Two-syllable adjectives ending in y.Change the y to ier, followed by the word than. For example, she's looking happier today than yesterday. ถ้าคำสองพยางค์และลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม er หลังคำคุณศัพท์ดังตัวอย่างข้างต้นคือ happy เปลี่ยนเป็น happier today than. Other two-syllable adjectives use more with the unchanged adjective, followed by the word than.For example, is there anything more boring than reading about grammar? ถ้าเป็นคำสองพยางค์ทั่วไปให้เติม more นำหน้าและตามด้วยคำคุณศัพท์โดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปของคำคุณศัพท์แล้วตามด้วย than ดังตัวอย่างข้างต้น more boring than. Adjectives with three or more syllables use more with the unchanged adjective. For example,Russian grammar is more difficult than English grammar. ถ้าเป็นคำคุณศัพท์3พยางค์ขึ้นไปเติม more นำหน้าไม่เปลี่ยนรูปคำและตามด้วย than เช่นเดียวกันดังตัวอย่างข้างต้นคือ more difficult than. The superlative form is used to show the difference between three or more things or people in a group. There are some basic rules to follow.สำหรับรูปขั้นสูงสุดใช้แสดงความแตกต่างระหว่างของ3สิ่งหรือมากกว่าโดยมีกฎดังนี้ค่ะ One-syllable adjectives add est to the adjective plus the. For example, my sister is the tallest in our family. ถ้าคำคุณศัพท์พยางค์เดียวให้ใส่ the นำหน้าแล้วเติม est ตามหลังคำคุณศัพท์ดังตัวอย่างข้างต้น the tallest. Two-syllable adjectives ending in y.Change the y to iest. For example, the richest people are not always the happiest. ถ้าคำคุณศัพท์มี2พยางค์และลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est และใส่ the นำหน้าคำคุณศัพท์ดังตัวอย่างข้างต้น the happiest. Other two-syllable adjectives use the most with the unchanged adjective. For example, the most boring thing about ESL class is doing grammar exercises. ถ
ถ้าเป็นคำคุณศัพท์ที่มีสองพยางค์ทั่วไปเราใส่คำว่า the most นำหน้าโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนคำคุณศัพท์ดังตัวอย่างข้างต้น the most boring thing Adjectives with 3 or more syllables use the most with the unchanged adjective. For example, some people think that Russian is the most difficult language. ถ้าคำคุณศัพท์มีมากกว่า3พยางค์ขึ้นไปให้ใส่คำว่า the most นำหน้าโดยไม่ต้องเปลี่ยนคำคุณศัพท์ดังตัวอย่างข้างต้น the most difficult On occasion, in English, we must break the rules. Some adjectives have different forms of comparatives and superlatives. Here are some examples. มีคำคุณศัพท์บางคำที่เปลี่ยนรูปไปเลยในขั้นกว่าและขั้นสูงสุดดังนี้ Good, better, best. ดีดีกว่าดีที่สุด Bad, worse, worst. แย่แย่กว่าแย่ที่สุด Little, less, least. เล็กน้อยเล็กน้อยกว่าเล็กน้อยที่สุด Much or many, more, most. มากมากกว่ามากที่สุด Today you have learned a lot of vocabulary about comparative and superlative forms. For example, compare, เปรียบเทียบ compare, เปรียบเทียบ comparative, ขั้นกว่า comparative, ขั้นกว่า superlative, ขั้นสูงสุด superlative, ขั้นสูงสุด difficult, ยาก difficult. ยาก สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์และวิธีการอธิบายเรื่องการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ อย่างง่ายๆ มันทบทวนกันเพื่อจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ Well, that's all we have time for today. Just always tell yourself that I like English. See you next time. Swadee krap. สวัสดีค่ะ